Mäin Numm ass Helder. Mir huelen eis elo e puer Minutten Zäit fir Yoga ze üben. Et ass mer awer wichteg ze soen ëm wat et geet genau, oder ganz kuerz zesummefaassen. Et geet virun allem drëms eis Konzentratiounsfäegkeet ze erweideren. Ech mengen dat ass dat wat am Liewen am meeschte bréngt. A ganz konkret am Yoga erlaabt dat mir an de Posturen ze spieren, ob déi Postur gutt fir mech ass oder net. Ech kann och e Lien kreéieren tëschent deem wat ech denken, deem wat ech grad fillen, deem wat ech spieren an an och deem wat ech mer wënschen an deem Moment. Dat heescht, ech ka mech wierklech als e Ganzt gesinn an der Übung. Dat ass e wichtegen Aspekt. Mir fänken elo direkt un mat enger Übung, mat enger Otemübung. D'Ootmung ass och am Zentrum vun der Praxis. Dir kënnt Iech dohinner stellen, d'Been liicht ausernee bréngen, ganz liicht an d'Knéie goen an einfach d'Hänn op den ënneschte Bauch leeën. Huelt Iech mol einfach Zäit fir Ärer Ootmung nozespieren. Spiert wéi de Bauch sech beweegt. Wëlle mer e bësse méi wäit goen. Beim Anootmen looss de Bauch erausgoen. Beim Ausootmen looss de Bauch liicht eragoen. Anootmen, de Bauch geet liicht eraus. Ausootmen, de Bauch geet liicht eran. Anootmen, de Bauch geet liicht eraus. Ausootmen, de Bauch geet liicht eran. Dir kënnt och eng Beweegung mat den Hänn man, wann de Bauch eraus geet. An looss de Bauch d'Hänn no vir goen. Wann der ausotemt, bréngt d'Hänn rëm bei de Bauch. Nach e puer mol. Anootmen, de Bauch entspanen, looss de Bauch erausgoen. Beim Ausootmen looss de Bauch eragoen. Fuert esou weider. Schonn eleng dës Ootmung ass ganz entspanend. Mir erlaben eis méi déif an an aus ze ootmen wéi gewinnt. An et kritt een e Gefill, wéi wann d'Zäit méi lues géing vergoen. Nach eng Kéier. Loosst Är Äerm ee Moment lass. Ech weisen Iech wéi mer weider maachen. Mir maachen déi selwecht Ootmung, déif an de Bauch anootmen. An wa mer anootmen, ginn d'Schëlleren zréck. Ech ootmen déif an de Bauch an. Beim Ausootmen zéie mer de Bauchnuebel eran a bréngt Är Hänn zesummen an d'Réck d'Hand zesumme bréngen. Anotmen, opman, d'Schëllere ginn zeréck, de Bauch no vir, en décke Bauch man. Ausotmen, e ronne Réck man. Anotmen, opmaachen. Ausotmen, mir man eis zou. Weider anotmen an ausotmen. Dréckt de Bauch no vir. Beim Ausotmen zitt den Bauchnuebel eran. Mir ootme ganz konzentréiert. Mir spieren dem Kierper no. Beobacht och, wat Dir dobäi spiert, wann Der Iech opmaacht, wann Der Iech zoumaacht. An nach eng Kéier opmaachen. Ok, an da loosse mer lass. Fuere mer weider an bréngt är Äerm erop a gräift är Ielebéi iwwert dem Kapp. Beim Anootmen huelt iech Zäit fir de Réck laang ze man, de Bauch laang a probéiert d'Héicht bäizebehalen. Dat heescht de Réck bleift laang, de Bauch bleift laang. All Kéiers wann der anotemt, probéiert d'Längt bäizebehalen. Mir bleiwe laang, anootmen, ausotmen, mir bleiwe laang. Nach eng Kéier déif anootmen. Da maache mer eng Dréiung no riets. Einfach kuerz dréien an ausotmen dobäi. Anotmen fir erëm an d'Mëtt ze kommen. Ausotmen fir no lénks ze dréinen. Anotmen no vir kommen. Ausotmen no riets. Anotmen no vir. Ausotmen no lénks. Nach eng Kéier anotmen no vir. Ausotme riets. Anootmen no vir. Ausootme lénks. Anootmen an d'Mëtt kommen. Streckt Är Äerm aus. Ausootme fir lass ze loossen. An da geet et weider. Anootmen, d'Äerm nach eng Kéier erop. Gräift Är Ielebéi iwwert dem Kapp. Déif ausootmen. Déif anootme fir laang ze ginn. An da kippe mer liicht no riets. Ausootmen. Ouni ze wäit ze goen. Anootmen erop. Ausootme lénks. Anootmen erop. Ausootme riets. Anootmen erop. Ausootmen lénks. Nach eng Kéier. Anootmen erop. Ausootmen no riets. Anootmen laang ginn. An no lénks. Anootmen opriichten. Streckt Är Äerm aus. Ausootmen lassloossen. An dann nach eng Kéier d'Äerm erop. Gräift Är Ielebéi iwwert dem Kapp. Beim Anootmen maacht Iech laang an de Réck laang, de Bauch laang. An da liicht zréckgoen. Ganz e bëssen liicht Richtung Plafong kucken a mir halen un. Déif anootmen, déif ausootmen, nach eng Kéier déif anootmen, ausootmen an der Stellung. Ok, an da riichte mer eis erëm op, anootmen, d'Äerm an d'Lut. Ausootmen, lass loossen. Da geet erëm erop. Anootmen, d'Äerm erop. Gräift Är Ielebéi. Ausootmen. Anootmen, fir laang ze ginn. E laange Réck, laange Bauch. Da ganz liicht no vir kippen. A mir halen un. Anootmen. Ausatmen. Dat heescht nëmmen aus der Hëft liicht no vir goen. Nach eng Kéier anootmen. Ausatmen. Anootmen erëm erop, streckt är Äerm aus. Ausootmen lassloossen. Nach eng Kéier liicht no vir goen. Loosst är Äerm lass. Rëselt är Schëlleren. Rëselt är Schëlleren. Loosst är Hänn lass, är Äerm. Voilà. D'Hänn och nach eng Kéier méi fest ausrëselen. Ok. Nächst Kéier wann der anotemt, gitt liicht an d'Knéien, bréngt är Schëlleren erop, d'Hänn zréck an hei ausootmen. Da fuere mer um Buedem weider. Da kënnt der eng Kéier nokucken, wéi ech déi nächst Übung man. Wann der hei, wann dat do onbequem ass, kommt roueg erop a bleift hei. Ech weisen iech eng Kéier d'Sequenz. Kuckt eng Kéier gutt no. Ech setze meng Stier op de Buedem. Beim Anootmen rutschen ech no vir. Ausootmen um Buedem. Anootmen, fir de Kapp liicht eropzebréngen an d'Schëlleren. Ausootmen, fir lasszeloossen. Anootmen, mir maachen eng Pompel op de Knéien. Ausootmen, Stier um Buedem. Anootmen, fir e Briet ze man. An zitt hei är Talleken zeréck. An da beim Ausootmen en ëmgedréiten Hond. Anootmen déif. Ausootmen, Knéien um Buedem a Stier um Buedem. Ok, probéiere mer dat eng Kéier zesummen. Ausootmen, Stier um Buedem. Anootmen fir no vir ze rutschen. A wann net geet, no beim Buedem, da gitt einfach hei erop an hei ausootmen. Anootmen, eng liicht Kobra. Ausootmen, erof. Anootmen, op 4 Patten eropgoen. Ausootmen, Stier um Buedem. Anootmen fir e Briet ze man. Ausootmen, de Becke geet erop an de Kapp lass loossen. Nach eng Kéier déif anootmen an der Stellung. Ausootmen, Knéien um Buedem, Stier um Buedem. Anootmen fir no vir ze goen, fir sech op de Bauch ze leen. Ausootmen um Buedem. Anootmen erop. Ausootmen lassloossen. Anootmen eng Pompel op de Knéien. Ausootmen Stier um Buedem. Anootmen fir breet ze man. Ausootmen de Becke geet erop. Anootmen an der Stellung. Ausootmen, Knéien a Stier um Buedem. Nach eng Kéier. Anootmen no vir. Ausootmen um Buedem. Anootmen erop. Iwwerdreift net, liicht eropgoen. Ausootmen lassloossen. Anootmen, 4 Patten erop. Ausootmen, Stier um Buedem. Anootmen, fir breet ze man. Ausootmen, de Becke geet erop. Anootmen op der Plaz. Ausootmen, Knéien um Buedem, Stier um Buedem. Nach eng Kéier déif ausootmen. An da riichte mer eis op. Zitt är Schëlleren zréck, Broschtkuerf op maachen, eng Kéier eropkucken. Ausootmen, eng laang Nuque maachen. Voilà. An da fuere mer um Réck weider. Kënnt Är Féiss opsetzen, d'Hänn um Bauch. Kuckt, dass Är Nuque laang bleift, dat heescht kuckt net zréck, mee probéiert a Richtung Knéien ze kucken. Wann dat heiten onbequem ass, dann huelt Iech e klengt Këssen, awer net ze héich, ganz dënnt Këssen, een, zwee Zentimeter héich, kënnt och eng Decken ënnert de Kapp leeën. A spiert ärer Bauchootmung no. De Bauch geet liicht erop, de Bauch geet liicht eran. Fuert sou weider mat dëser Bauchootmung, genau sou wéi mer am Stoe gemat hunn. Kënnt roueg hei weiderfueren an der selwechter Positioun, spiert ärer Bauchootmung no. Wéi gesot, Dir kënnt roueg leie bleiwen. Ech soen Iech all schonn Äddi a Merci, dass Der matgemat hutt. Et war mir eng Freed. Bleift gesond, bleift monter, beweegt Iech esou vill wéi et geet, all Gelenker an all Richtung an da gesi mer eis vläicht eng aner Kéier erëm. Villmools Merci.